Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀай суна дукха дезарш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шуна хаьий гӀабакхах болуш болу пайданаш? Ӏарбоша дубба, къаръ, якътин олий баш-баш цӀеш йоху цуьнан. Делахь вайна гӀабакъ аьлча йовзуш ю-кх иза. АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна ю гӀабакъ. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дезаш даарах а хилла гӀабакъ. Витийша со, шайн билгалдан а, хьахо а лоьраша вайна билгалдина долу пайданаш а, дарбанаш а цу гӀабакъах лаьцна долу. Лоьраша билгалдина, адамийн могушаллин хьашт доьхуш йолу дуккха а микроэлементаш цу гӀабакъца цхьаьна хилар. Масала, калий, кальций, медь, железо, цинк, магний, фтор, и дерриг а адамийн могушаллин хьашт доьхуш йолу микроэлементаш цу гӀабакъца цхьаьна хилар лоьраша билгалдина. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а дукха дезаш долчу даарах хилла ду гӀабакъ. Иштта лоьраша билгалдо, гӀелвала лууш волчунна чӀогӀа пайде хилар и гӀабакъ. Иштта давлени хьалаюьллуш волчунна и гӀабакъ пайде хилар. Иштта рак цамгарх кхоьруш, рак цамгарх ларвала лууш волчунна и гӀабакъ пайде хилар. Даим корталош, сагатдеш волчунна и пайде хилар. АллахӀ Далла хастам бу-кх иштта пайде долуш долу даар вайн латта хьаладалийтина волуш волчу. Хийла шен совгӀатана лулахоша дӀасадаар деача, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен деанчу даарш юкъахь гӀабакъ юьйхьош хилла. Вай дуй техьа Пайхамар санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀабакъ дукха езаш, гӀабакъ юуш дуй те вай? Пайхамар санна вайна дукха езий те иза? Цо санна пайда оьцуш дуй техьа вай? АллахӀан хастам бу-кх иштта пайде долу даарш вайн латтах довлийтина волуш волчу.